Non malam sosial media long Arta kave ARLOSO atum areng ahu keso lapen inut nong nam chetang klong abangphu mukrang beket Arta kave ARLOSO atum pen kijui rap mate ove kaching ki thap pura lamki keklang karbiang long adang hur chudut anpil lo tangde bangso alam ko an ahok lo ahok pet pen mukrang beket Arta kave ARLOSO atum aphansi kaching ki lapen kijui pon titima lapen Arta kave ARLOSO atum kopya potsi areng ahu keso lo mukrang beke pen kachetong kaching kia potsi Arta kave ARLOSO atum areng ahu kesoma mate Arta kave ARLOSO atum kopine konatne kachoklem kechok che dokokma lapen komaratum si ketheng kechok lo ketheng kechok veka abangphi inut pulis arideng KACHINGNANG tanglo kopia potsi ketheng komatsi kechok che mukrang beke kopia potsi lamki dodun kokma angton alam the nonamat pulis arideng KACHINGNANG cek abangphi si angton alam the chinipo mate han thekpo bangso KACHINGNANG cek abangphi nonamat dipu police station along si dolang bonda police atum kupia kangsai piji munira phan ketheng kechok ajo phirlo un polote kapathi ji aphan ansetame kachisik abangphi aphan jail thapon jima mate karju pater tok ponchot pen loplok jima nonamat choklim lapen ingthim lim aberta longpon pelang